Gydewch chi weddio. Diolch yn ei ti o Dduw am y fraint unwaith eto cael dod ger dy fron i ni'n cyflwyno'n hamser i ddofal di ac yn gofyn ti'n helpu ni nawr i'n harwen i nerthu ni y bydd y cyfan yn dwy'n clod i'th enw di. Tywallt ysbryd arno i ni'n gofyn hyn oll trwy enw a ceiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Chydig y gohoeddiadau. Oedfa nesaf fydd pnawn sul am hanner awr wedi 3. A fel y gwyddoch chi ni'n parhau fethu cymryd casgliad ar y sul. Os hoffech chi gyfrannu tuag at y gwaith, mae croeso i chi gysylltu â fi neu un o'r stiwardiad. Nawr, gyda'ch ni droi at air Duw at y Salmau, Salm 13. Salm 13 dechrau yn yr adnod gyntaf. Pa hyd arglwydd hanghofi a'i yn dragowydd, pa hyd y cuddi dy wyneb rhagof, pa hyd y cymeraf gynghorion yn fy enaid, gan fod blinder beinydd yn fy nghalon, pa hyd y dyrchefur fy ngelyn arnaf, edrych a chliw fi o arglwydd fy niw, goleia fy llygaid, rhag i mi huno yn yr angau, rhag dywedyd o'm gelyn, gorchfygau sef, ac im gwrthwynebwyr lawanychu osgo gwyddaf. Minnau hefyd am ddiriedais yn dy drigared di, fy nghalon am lawanycha, yn dy iachawdwriaeth, canaf i'r arglwydd, am iddo synio arnaf. Bydd y bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gydewch ni nawr droi at yr arglwydd mewn gweddi. Diolch yn ei ti unwaith eto, Dduw, am gyfle arall i ddod i alw arna ti, i ddod o flaen o'r seddfaint sydd yn o'r seddfaint o Rhath, ac yn gwybod bod yna groeso i ni, gan ein bod yn dod wedi'n gorchuddio, wedi'n gwisgo a chlogi'n cyfiawnder yr arglwydd Iesu Grist ei hun. Wedi'n golchi'n lan yn ei waed. Ac felly o Dduw fel dy blant sydd yn dod yng Nghrist Iesu, ni'n gallu dod yn hyderus ac yn galw ar dy enw di, nid yn unig fel Duw sydd yn holl alluog, ond yn dad nefol, yr wyt ti yn gofalu amdano ni fel dy blant, ac yn gweddio felly y bydde ti'n edrych o'r newydd arno ni yn ein sefyllfa presennol, i ni'n gwybod o sil i sil, i ni'n edrych o'n cwmpas ni, ni'n edrych ar gyflwr ein hyneidiau ni, heb sôn am eneidiau y wlad a'r eglwys, ac ni'n gweld yr ymbellhau dyddiol yma'n digwydd, yr caledi cyson yma sydd yn digwydd. I ni'n gweld sut i ni'n farod i dderbyn safonau is o sil i sil, sut i ni'n fodlon gweld ein bywydau ni yn gwanhau yn ein tystiolaeth, ac yna i ni'n edrych yn cwmpas ni ac yn gweld y fath ddirywiad, y fath bellter o dy air di. Anodd yw cymharu yr eglwys heddi, anodd yw cymharu Cristnogion heddi, a'r rhai sydd yn hanes ein gwlad ni ac yna yn dy air di. Mor bell ydym o'r hyn i ni yn ei weld yn dy air. Ac yn gofyn i ti faddau ni o Dduw am ein crwydro cyson, am ein hoerni, am ein diffyg ffydd yno ti o Dduw. Helpa ni i ddod yn ôl i'r man yr wyt ti am i ni fod. I ni yn gweddio bydde ti yn gweithio yn ni ac yn gwneud yr hyn yr wyt ti yn dymuno i ni fod, a byddwn ni yn dybycach i'r arglwydd Iesu Grist. I ni yn gofyn i ti'n helpu ni yn ein haddoliad heddi, i ni wybod beth yw gwir addoliad, a byddwn ni yn dyrchafu dy enw di goruwch pob enw arall. A bydde di yn bresennol yma ni'n plith, a bydd pob yr un ohonom beth bynnag ein cyflwr yn ymwybodol o'th bresenoldeb. I ni yn gofyn o Dduw, a bydd yna y dawelwch, a bydd yna ymwybyddiaeth, a bydd yna tywalliad o'r ysbryd glân arnom ni, mewn ffordd nad i ni wedi brofi erioed o'r blaen. Ac yn gweddio Dduw, a byddwn ni'n cael gweld cychwyn gwaith yn ein plith ni ac yn ein gwlad unwaith eto. I ni yn cyflwyno'n gwlad i ti ac yn gofyn am dy blant sydd yn ffyddlon ar hyd a lled ein gwlad ni. Ac o mai bach yw ein niferoedd o Dduw, i ni yn gweddio bydde di yn dod ar ryw galondyd i'th blant, i'th bobl, a byddwn ni yn cael clywed am ymweliadau fan hyn ac fan draw. Ac y bydd hyn yn peri'n calonau ni lawenhau, ac y bydd hyn yn ein hybu ni i alw yn fwy tair arna ti, i bledio ac i brwydro mewn gweddi, i ddadlau o Dduw, i ddadlau ath ydi, tyr di'n plith, pam yr wyt ti'n oedi, pam nad wyt ti yn dod lawr i'n plith, pam rydym yn gallu gweld wlad yn mynd yn bellach ac yn bellach, ac o Dduw helpa ni'r hor weddi o ffydd i ni weddio i ti ddod lawr ac i ddiwygio ni unwaith eto. Felly ni'n cyflwyno'n hoedfa nawr, gofyn i ti ddiogelu ni hefyd, i ni'n gofyn am ein cadw rhag yr picellau tanllyd yn y rhag ymosodiadau'r un drwg. I ni mor ymwybodol o Dduw o'r frwydr ysbrydol ac yn gwybod be mae'r un drwg yn gallu wneud, y sybrydion, y geiriau,
Yr ymosodiadau o Dduw, i ni yn gofyn i ti dyweli Satan ei hun trwy nerth yr arglwydd Iesu Grist, yn enw'r arglwydd Iesu Grist, i ni yn gweddio bydde di'n taflu allan pob dylanwad Satan ei hun, ac yn demsgil arno o Dduw, ac yn ei rwystro fe rhag peri fwy o niwedydd bobl yn ein gwlad a gwledydd y byd. Tyrd o Dduw, gad i'r efengyl lwyddo, gad i ffordd a chawdwriaeth gael ei chyhoeddi yn ffyddlon, yn rymus ac yn nerth yr ysbryd glân. Ac o Dduw, tyrd ein plith, gogonedda dy enw yn ein plith. I ni'n gofyn hyn oll felly, yn enw'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Mae gadewch i ni ganu emyn rhif 47, llais hyfryd rhad ras sy'n gweiddi dihangfa yng nghlwyfau mab Duw bechadur mae noddfa. 47 gewn ni sefyll i'w chanu. Byddai'n testyn o'r salmau, Salm 13 ar adnod gyntaf. Pa hyd arglwydd hanghofi, ai yn dragowydd, pa hyd y cuddid y wyneb rhagof. Nawr unwaith eto ni'n gweld y salmydd yn ysgrifennu'r geiriau yma tra'n profi tywyllwch calon a barodd am yn hir. Profiadau mae'r salmydd yn ei brofi, i ni gyd yn ei profi. Profiad dwys sydd yn arwain at y weddi am waredigaeth. Mae yn dyheu am gael rhyddhad
o'r iselder yma a'r digalondid yr oedd yn ei wynebu. Ac mae'n teimlo fel nad ydy Duw yn agos ato. Yn teimlo petai hyn yn bosib i Dduw fod wedi ei anghofio. Nawr, wrth gwrs, yr oedd yn gwybod yn ei ben, a mi fydd yn gwybod yn ei galon hefyd, nad yw yn bosib i Dduw anghofio, gan fod ei Dduw yn holl alluog. Ac felly nid yw Duw yn yr ystyr hynny yn gallu anghofio yr un ohonom, ac yn sicr defaid ei borfa, ei blant. Dyw e ddim yn bosib iddo fe anghofio dim byd felly. Ond dyna sut yr oedd yn teimlo. Teimlo fel bod Dyw wedi, falle dyma'r ffordd gorau i ddisgrifio fe, teimlo bod Dyw wedi troi gefn arno. Yn heiddiannol felly, yn teimlo bod Dyw wedi troi gefn arno. Ac yr oedd hyn yn peri'r fath dristwch iddo. Nawr gall hyn fod wedi digwydd i nifer o bobl am sawl rheswm i ni yn profi adegau fel hyn. Efallai bod Dyw yn profi rhai am iddynt, am i chi ei geisio efallai bod pethau'r byd yn cymryd rhan blaenllaw yn eich bywyd chi, ond falle bod na rhyw gyfnod yr oedd yn agos i chi, ond nawr rywsut neu gilydd, bydolrwydd wedi dod i mewn ac wedi cymryd drosodd, ac efallai bod Dyw yn profi y Cristion, ond Dyw profi'r Cristion trwy gadw fel petai'r pellter yma, neud i chi fod yn ymwybodol nad yw yn agos atoch. Falle mai dyma i ffordd o beri i chi ddychwelyd ato. Yn dod ar ofnau yma, yn dod ar tristwch yma i'r galon yma, hwnna'n bosib. Ond nid oes na gymaint o bethau gallu digwydd sydd yn peri i bresenoldeb yr arglwydd ddiflannu o'r Cristion am gyfnod. Mae yno, mae dal yn dad i ni, ond i ni ddim yn ei deimlo fe. Yn ddim yn teimlo'r agosatrwydd a ddim y sicrwydd hynny, ac efallai'r pellter hynny yn dod, ac mae i'r gwir Cristion yn peri loes calon. Mae yn anodd, y peth gweitha oll. Yn aml, fe welwn ni debygrwydd ymhrofiadau credinwyr i'r sawl sydd yn ceisio iachawdwriaeth am y tro cyntaf. Neu falle sydd yn dychwelyd wrth giliad. Ond nid oes na batrwm yn y salmau. Mae yna batrwm wastad yn y salmau. Ni'n gweld gwersi, ni'n dweud hyn bob tro wrth i ni fynd trwy'r salmau. Mae'r Cristion yn gallu elwa gymaint ond yw o ddysgu am profiadau'r salmydd a'r trealon, a'r unigrwydd, a'r ymdeimlad yma o bellter yr arglwydd. Ond hefyd mae'r gwrthgiliwr yn gallu teimlo gwersi diri yma. Mae yna batrwm yma i'r rhai sydd wedi profi gwir gras, ond sydd wedi hen fynd, ond nid falle bod hwnna'n ddisgrifiad. Siwr o fod o'r mwyafrif llethol yn yr oes i ni'n byw ynddi, achos fel y dywedais yn y weddi, yr ymdeimlad yma o'r oes i ni'n byw ynddi. Does dim lot o debygrwydd rhyngom ni a Christnogion y 50au. O'r hyn dwi wedi glywed am yr rhai gafodd eu hachub yn y 50au, dwi ddim yn nabod llawer felly. I ni nawr wythnos diwetha wedi gweld yn ystod yr wythnos diwetha yma, diwedd cyfnod yn dydyn ni. Un arall sydd wedi'n galw adre i dragwyddoldeb, ac i chi meddwl faint o'r heini sydd ar ôl, dim lot, os na rai, dim llawer o'r safon yna, o'r rhai gafodd gwir iachawdwriaeth. Nawr wrth gwrs mae yna iachawdwriaeth wedi bod ers hynny, ond i chi meddwl faint sydd yn gwybod rhywbeth am y cyffyrddiad yna yn y 50au. Ni dim ond yn sôn am 50au, os ewch chi nôl i ganrif yn ôl, ac yn ewch chi nôl i'r ysgrythyr, ac i ni'n cymharu yr hyn i ni'n darllen yn yr ysgrythyr a'r hyn i ni'n weld heddi. Does dim tebygrwydd. Beth yw Cristnogaeth heddi? Mae wir yn anodd i ni weld unrhyw debygrwydd rhwng gair Duw, ond doedd e ddim mor anodd yn y 50au. Os darllenwch chi gair Duw a'i gymharu ar saint gafodd droedigaeth yn y 50au yma yn ein gwlad fach ni, i chi'n gallu dweud amen, yr oedd heina'n sicr wedi profi gras Duw yn ei bywydau nhw. Ac yna'n dilyn i bywydau nhw, yr holl ffordd i'r diwedd, a fedra i tystio i hyn, yng nghanol dryswch enaint, yn gallu gweld gwir gras, yn disgleirio o'r llygaid bob un dydd tan yr anadl olaf. Dyna yw gwir iachawdwriaeth, dyna chi fraint, yw cael gweld gwir gwaith yr arglwydd, gwir achubiaeth,
Ac yna, pobl yn dod o'r tu fas mewn i'r tŷ ac yn dweud, mae'r fenyw yma yn fenyw arbennig iawn. A ddim yn gallu clywed i'n siarad llawer. Ond yn gallu gweld rhywbeth rhyfedd, rhywbeth glân, rhywbeth pur. Dyna yw gwir iachawdwriaeth, dyna gwir achubiaeth, ond ble i ni arni heddi? Ond yn sicr fedrwn ni mwyafrif o'n i ddweud, efallai bod ni mewn cyflwr wrth giliad. Os wedi deall, i ni'n bell o ble ddylsen ni fod. Ac mae'r salm yma, mae'r salm yma'n dysgu llawer i ni sydd wedi peri i'r byd i wthio ni'n bellach o'r arglwydd. Ond yma na wers fan hyn i'r rhai sydd yn ceisio. A dyna'r bwriad bob un tro, bob pnawn Sul, yw cael neges efengil i'r rhai sydd ddim yn Gristnogion i ddod yn Gristnogion. I'r rhai sy'n meddwl i bod yn Gristnogion ac nad ydynt i ddod yn Gristnogion. Dyna yw'r bwriad. Os oes rhywun yn cwestiynu beth i ni'n neud fan hyn ar pnawn Sul, ein bwriad trwy ras ac hyd y gallwn ni, os fydd yr arglwydd yn rhoi y nerth, y bwriad yw hyn. I wneud i'r rhai sydd yn golledig i weld i hangen am Grist, ac i'w harwain nhw at y groes. I wneud i'r rhai sy'n meddwl i bod nhw'n gadwedig a sydd ddim, i weld i hangen am Grist a'i harwain i'r groes. Dyna yw'r nod. Dyna yw'r pwrpas. Beth bynnag mae pobl yn ei ddweud, dyna yw'r nod. A trwy ras, ein gweddi yw dyna beth fydd. A dyna beth mae'r salmydd yma'n dangos i ni. Mae yna batrwm yma. Oes yna rai sydd yn gwrando. Efallai sydd wedi crwydroddi ar y llwybr cul. Yna, yr hyn a welwn yma yw y cyngor ar sut i ddychwelyd. Dyma beth yw'r cyngor. Mae'r cyngor yma. I wrthgilwyr. Mae'r cyngor yma. Ond gai ddweud hyn, dyma yw'r brif nod. Os oes yna rhai sydd yn ceisio am y tro cyntaf. Ac yn dyheu am gael bod yn blentyn i Dduw. Yn dyheu am gwir iachawdwriaeth, gwir Gristnogaeth, yna edrychwch ar Salm 13. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar yr angen, yna'n ailyweddu ac yn drydydd y Llawenydd. Wel, yn gyntaf yr angen, edrychwch ar y ddwy adnod gyntaf. Pa hyd arglwydd mhanghofi, a'i yn dragowydd, pa hyd y cuddi dy wyneb rhagof, pa hyd y cymeraf gynghorion yn fennaid, gan fod blinder beunydd ym ynghalon, pa hyd y darchefyr fy ngelyn arnaf. Wel, mae'n dibynnu ble chi arni. Gall y Cristion dweud hyn, gall? Fe all y gwrthgiliwr ddweud hyn, ond hefyd, fe gall y ceisiwr sydd yn golledig, sydd yn dechrau ar y daith, dweud hyn. Y gall y credadyn fel Dafydd brofi nawr y teimladau hyn, ond heddi dwi am ganolbwyntio ac ofyn i chi sydd yn ceisio, os na rai sydd yn gwrando, chi sydd heb dderbyn maddeuant pechodau hyd yn hyn, a ydy'r geiriau hyn yn ddisgrifiad o'ch cyflwr chi. Os i chi'n dechrau ceisio, chys tybiwn ni eich bod chi. Dyma chi brawf bach reit ar y cychwyn. Os na rhywun yma neu rhywun sy'n gwrando ar y we, sydd yn dechrau ceisio ac yn dechrau teimlo pwysau ac ofnau'r beth. Ac yna maen nhw'n dweud, wel oedd y ddwy adnod gyntaf yna'n ddisgrifiad pa hyd arglwydd ym anghofi. Dyna fel maen nhw'n teimlo. Ond maen nhw'n ddisgrifiad neu'r geiriau yma yn eiriau sydd yn ddisgrifiad o bob anghredadyn, ond nid pawb sydd yn ymwybodol o'r sefyllfa maen nhw ynddi, ond nid yw'n wir. Nid pawb sydd yn teimlo'r boen. Pob anghredadyn yn yr un cwch. Rhufeiniad 3:23, o blegydd pawb a bechasant ac ydynt yn ôl am ogoniant Duw. A does gan yr un pechadur tu allan i Grist, unrhyw heddwch, unrhyw sicrwydd, unrhyw gwir lawenydd, yr sioe allanol, does dim. Dyn nhw ddim yn ymwybodol o'r boen, ond mae yna boen yno. Yn sicr, petawn nhw'n onest, mi fyddan nhw'n dweud hynny, ond fyddan nhw byth yn onest. Maen nhw'n byw rhyw fywyd o sioe, i roi'r argraff bod popeth yn iawn. Ond oherwydd ei pechod, oherwydd ei cyflwr ers ei geni, i ni oll yn ôl y Paul yn bechaduriaid ac mewn tywyllwch, a pob un ohonom, os ydych yn ymwybodol o hwnna i ffeidio, mewn tywyllwch, dyma yw'r cyflwr, pob un ers i adda bechu, ers y cwymp, mae yna gagendor fawr rhwngom ni a Duw, ac mae'r gymdeithas a Duw wedi ei thorri. Mae yna dywyllwch.
Mor driennus yw'r sefyllfa, mor farw ysbrydol ydyw pobl, nid ydyn yn ymwybodol o'r hyn sydd wedi digwydd ac yn digwydd iddynt. Ac yn bodlon ei byd i bob ymddangosiad, ac yn hapus i barhau'n ei cyflwr drwy gydol ei bywydau. Maen nhw mewn cyflwr triennus a pheryglus, does dim heddwch yno. Does dim heddwch yn ei cylawnau na heddwch gyda Duw, ac fe fydd yn rhaid iddyn sefyll o'i flaen ryw ddydd, a bod yn atebol am ei bywydau, fe fydd na atebolrwydd. Ond ni gafodd hwnna i ddweud mor glir dydd Mercher, ydych chi'n barod i gyfarfod a'ch Duw? Dyna chi gwestiwn gafodd ei ofyn i bob un. Doedd dim lot o ofn yna dweud, wel, os ych chi'n proffesu a'i ffeidio, wel, dwi'n am naill ai fan hyn neu fan draw. Chi sy'n proffesu, ydych chi'n barod i gyfarfod a'ch Duw? Chi sy'n rhodio gyda'r arglwydd eich holl flynyddoedd diwetha yma, allwch chi ddweud, dwi wedi bod mynd i'r capel, dwi'n swyddog yn yr eglwys, dwi'n pregethu ar y sil, ond dal yr un yw'r cwestiwn, ydych chi yn barod i sefyll ger bron Duw? Ydych chi'n pwyso ar eich gweithredoedd chi? Ydych chi'n pwyso ar eich enw da chi bod chi'n bregethwr neu beth bynnag yw e? A dyna yw'r un cwestiwn, a'r un cwestiwn i'r rhai sydd yn mynd i capel, yr un cwestiwn i'r rhai sydd yn meddwi, a sydd yn cymryd cyffuriau, yr un rhai sydd yn dreisgar, yr un cwestiwn yw i bob un. Ydych chi'n barod i gyfarfod a'ch Duw? Dyna'r cwestiwn. Ni ddim yn ymddiheuro bod ni'n gofyn y cwestiwn yna. Ni ddim yn dweud, dwi'n mynd i'ch upsetio chi gan bod chi wedi gwneud proffes. Na, dwi'n gofyn i chi. Os ych chi wedi gwneud proffes, ydych chi'n barod i sefyll ger bron Duw? Yr un yw'r cwestiwn. Sdim ots os chi wedi bod yn Gristion ers hanner canrif. Yr un yw'r cwestiwn, wyt ti dal yn barod i sefyll ger bron Duw? Dyna beth ni eisiau gwybod. Nid pryd wnaethoch chi arwyddo'r ddogfen, pryd roddwch i'ch llawlan, pryd wnaethoch chi broffes cyntaf i ddweud bod chi'n Gristion, dyw hwnna naill ai fan hyn neu fan draw. A peth sy'n bwysig yw, yw Iesu Grist yn waredwr i chi, ydych chi'n pwyso arno fe, i fe yw eich unig gobaith am dragwyddoldeb, ydych chi'n barod i gyfarfod a'ch Duw. Dyna'r cwestiwn. Ond gai ofyn hyn. Falle bod yna rai sydd yn gwrando wedi dechrau teimlo rhywbeth sydd rhywbeth o'i le. Falle bod yna rai yma'r ysbryd glân wedi dechrau gwaith ar eu cylonau ac o ganlyniad i hyn yr ydych wedi dechrau gweld eich cyflwr yn wahanol i'r byd. Dyn nhw ddim yn gweld eu cyflwr. Ond falla'ch bod chi wedi dechrau gweld eich cyflwr a'ch angen. Falla'ch bod chi wedi gweddio'r weddi, neu fod rhywun wedi gweddio drostoch chi. Dduw graslon, ac o'r llygaid fe enaid i weled fy angen am Grist. Ydych chi wedi gweddio'r weddi na? Dyna chi her. Dyna chi her i bobl. Dyna chi her i Gristion. Dduw graslon. Ac o'r llygaid fenaid i weld fy angen am Grist. Dyna chi her i Gristion. Wyt ti wir wedi gweld Crist? Wyt ti wir yn pwyso ar yr arglwydd Iesu Grist fel dy unig waredwr? Efallai bod yna rai wedi dechrau gweld eu pechod a pha mor bell yw Duw i ffwrdd ohonynt. Ond nid yw'n wir i rai bod nhw'n teimlo'r pellter yma o Dduw, ond yn ymwybodol o'i lygaid. Sawl un i chi wedi clywed yn y byd sydd wedi cyffesu am gyfnodau bod Duw yn ei gweld nhw. Bod Duw yn ei gweld nhw yn ei stafelloedd. Duw yn ei gweld nhw yn ei gweithle. Duw yn ei gweld nhw yn ei ceir. Duw yn ei gweld nhw yn y tafarnau. Duw yn ei gweld nhw yn y clybiau nos. Duw yn ei gweld nhw yn y parc. Duw yn ei gweld nhw yn ei breuddwydion, yn ei dychmygion nhw, yn ei dyheuadau nhw. Duw yn ei gweld nhw yn ei pechodau nhw. Ac maen nhw'n dweud, mae'n codi dychryn arna i. Gall fod yna rai sydd yma wedi bod yn teimlo fel hyn ers cyfnod, ac bod nawr fel y salmydd yn dechrau gael, arglwydd, pa hyd? Pa hyd? Efallai bod yna rai yn teimlo'n anobeithio fel bethau Duw wedi dechrau eich argyhoeddio'ch bechod, wedi dechrau agor eich llyged, ychydig i weld eich cyflwr, ac yna ei fod wedi eich gadael. Ond nid yw'n bosib. Mae yna rai efallai wedi dechrau gweld eu pechod ac yn dechrau gweld eu diwedd ac yn dechrau bod yn ymwybodol o sancteiddrwydd llygaid yr arglwydd yn edrych arnyn nhw ac yna'n gweld y pellter ac yn dweud, Dduw, pa mor hir sy'n rhaid fi goddef hwn? Pa hyd arglwydd?
Gai ofyn, ydych chi wedi teimlo felly? A ydych chi'n teimlo fel ei fod yn effeithio pob rhan o'ch corff, o'r meddwl, ond nid yw gwaith yr ysbryd glân ar yr enaid yn neud iddo fe deimlo fel ei fod yn effeithio'ch meddwl a'ch corff, yr holl berson, yn teimlo'n sâl. Ydych chi'n teimlo bod yr arglwydd wedi anghofio amdanoch ac nad oes gobaith i chi gyrraedd y man lle ceir heddwch? A ydych chi'n teimlo fel bod Duw yn troi gefn arnoch? Ond nid oes na rai, efallai rhai sydd wedi cael ei magu ar ei lwyddiad Cristnogol, ac yna heb ddod i wir ffydd, ac yn dweud, wel, fe nes i drio ceisio, fe nes i alw, ond mae yna bellter dal i fod, ac dwi wedi ceisio, ac yna dwi wedi trial y byd, ond dwi'n ymwybodol o Dduw yn edrych arna i, ac maen nhw wedi dweud pa hyd o arglwydd, ac falle bod nhw'n teimlo felly. Wel, mae yna air o gysur fan hyn. Dim ond yr rhai y mae Duw wedi cychwyn gwaith yn ei cylonau fydd yn teimlo'r awydd am Dduw o leia. Os ydych wedi gweld eich pechod, os ydych yn dyheu am heddwch gyda Duw, yn dyheu am gymdeithas gyda Duw, yna mae'r hyn sydd yn Philippiaid 1:6 yn gysur mawr gan fod yn hyderus yn hyn a bydd yr hwn a ddechreuodd yn o'ch waith da ei orffen hyd ddydd Iesu Grist. Ond nid yw'n gysur, os yw Duw yn dechrau gwaith yno chi, fe fydd yn ei gwblhau. Efallai bod Duw wedi dechrau gwaith yn eich calon, nad ydych yn teimlo bod gobaith, gall fwlch yr argyhoeddiad fod yn brofiad anodd, hir ac unig. Ond nid yw'n wir, mae yna rai yn mynd trwy'r cyfnodau anodd yma am gyfnod hir. Blynyddoedd i rai. Efallai y teimlwch mai chi yn unig sydd wedi profi'r fath brofiad. Ac felly chi'n gweiddi pa hyd arglwydd. Faint mwy o amser y baich drom yma ar fenaid. Efallai bod yna gyfnod o ddigalondid yn arwain, hyd yn oed at gyfnod o anobaith, ac bod pwysau pechod gymaint, eich bod yn teimlo'n anobeithio, na all fod ateb i bechadur fel chi, a ydych chi wedi galw ac eto yn teimlo nad oes gwrandawiad i'w gael gan Dduw. Ydych chi wedi teimlo fel gofyn hyn, pa hyd arglwydd ym mhanghofi, ai yn dragywydd, pa hyd y cuddid y wyneb rhagof. Falle bod yna rai sy'n gwrando yn teimlo fel hyn, wel gair o gysur, os yw Duw wedi dechrau gwaith ynoch, fe fydd yn ei gwblhau. Os ydych wedi galw arno, dyma'r cysur, falle nad ydych chi'n teimlo'r cysur eto, ond dyma'r cysur i beri chi ddyfalbarhau. Os ydych chi wedi galw arno fe o waelod eich calon, yna fe fydd na ateb. Achos nid oes un eto wedi wrthod. Gan ei fod yn ffyddlon i wair, ond dyfalbarhewch gadewch i ni symud ymlaen. Yn ail, y weddi, y drydydd adnod, gwrandewch ar y drydydd adnod, edrych a chliw fi o arglwydd fy niw, a goleia fy llygaid, rhag i mi huno yn yr angau. Dyna be mae'r salmydd yn gweddio nawr, o dan bwysau, a dyma'r cyngor i bob un, y gwrthgeiliwr ac i'r un sydd heb ddod at gris eto. Dyna chi gyngor, dyma chi batrwm, dyfalbarhewch. Peidiwch a gildio, parhewch i alw ar enw'r arglwydd. Os nad yw yr arglwydd wedi agosau atoch eto, mae yna reswm, ond nid oes na. Pwy ydych chi ddweud pam fod Duw wedi oedi? Pwy ydych chi ddweud, wel, mae yna rhywun dwi'n nabod dath yn Gristion a fe deimlo'n o'r cysur yn syth, ond ych chi wedi bod dan yr argyhoeddiad yma am fisoedd, blynyddoedd efallai. Ond ydych chi ddim yn unrhyw safle i ddadle gyda sofraniaeth Duw. Mae gan Dduw yn ei sofraniaeth yr hawl i atal ei law am gyfnod, am ba bynnag rheswm yma i'n gweld. Efallai fod am i chi weld mwy o'ch angen. Efallai mai dyna beth yw e. Efallai bod chi heb weld eich pechod yn llwyr gywir eto. Efallai bod chi dal i bwyso ar eich gweithredoedd da. Efallai bod chi'n trio rhesymu'r peth. Efallai mai dyna'r broblem. Dydyn ni ddim yn gwybod. Mae pawb yn amrywio, ond dydyn nhw. Ond mae yna rhai yn ceisio rhesymu'r efengyl. Ond os ych chi'n mynd i rhesymu'r efengyl, byddwch chi'n gweiddi pa hyd tan bod chi'n stopio rhesymu. Does dim rhesymu. Dyw'n rhesymeg ni ddim yn gallu gweithio. Mae yn bechadurus. Efallai bod chi'n trial gwella'ch hunan. Does dim gwella'ch hunan. Fedrwch chi ddim gwella'ch hunan. Does neb yn mynd i gyrraedd y safon i fodloni Duw.
Ond nid yw y weddi yma'n rhywbeth y gall llawer yma dystio iddo y weddi dair ar ei ddiw wrando, iddo ateb cyn i chi huno yn yr angau. O, mae yna frys, ond oes na? Oes yna rai sydd yn teimlo'r pwysau cymaint eich bod yn teimlo bydd yn arwain at farwolaeth hyd yn oed? Ond nid yw pwysau euogrwydd pechod, y deheuad am faddeuant, yr angen am heddwch a Duw, ond nid yw yn peri i chi wangaloni efallai. Ond peidiwch gwangaloni. A mae'n rhan o gynllun Duw i ddod â chi at y fan y gall weithio i ras yn eich calon. Dyna chi weddi dda. Os ych chi eisiau patrwm i'w ddilyn, dyma chi weddi. Gofynnwch i'r arglwydd o leio eich llygaid. Edrych a chliw fi o arglwydd fy niw a goleia fy llygaid. I ni'n byw mewn oes. Dyw pobl ddim eisiau cydnabod bod rhaid iddyn nhw ofyn i rhywun i oleio nhw. O, dwi'n gwybod yn iawn, dwi'n gwybod popeth. Sneb yn mynd i ddweud wrtha i fel i wneud e, ac ni ddim yn gwybod, i ni'n smalio bod ni'n gwybod. Ond nid yw na wedi dreiddio trwy'r oes yma, genhedlaeth yma'n sicr. Mae yna rhyw falchder erchill yn yr oes yma. Pobl sydd eisiau gadael i bobl feddwl bod nhw'n gwybod popeth. Ac onid yw ei weld yn yr eglwys hefyd, does dim llawer o gweld bod yr enaid yn wag llwyr o unrhyw beth, unrhyw ymdrech. Does gennon ni ddim byd i ddod ger bron yr arglwydd. Dim ymdrech, dim byd. A mae'r rhaid i ni ddweud, o Dduw graslon, agor, goleia fy llygaid. Dwi ddim yn ei ddeall e. Dwi ddim yn ei deall dim byd. Dwi ddim yn gallu gweld yna, gallu dadlau dim byd. Mae e gyd yr i dywyll i mi. O Dduw, goleia fy llygaid. Dyna'r gweddi'r salmydd, dyna'r gweddi'r ceisiwr. Ond nid dyna sydd ei hangen arnoch, i weld eich bod mewn tywyllwch am gyhyd, i chi wedi bod dan bwysau pechod ar byd ac ddim yn gwybod pa le i droi. Galwch arno i agor eich llygaid, i ddangos y ffordd i chi i oleio'r llwybr at fywyd. Dyna beth sydd angen. Mae'r rhaid iddo fod yn wyrth. Fe allan ni cael rhai fydd yn egluro'r ffordd i chi, ond dyw hwnna ddim yn ddigon da chwaith. Gallwch chi cael y pregethwr fwyaf eglur, fwyaf syml, yn dangos y ffordd. A mae'r rhaid gwneud hynny, ond dyw hwnna ddim yn ddigon da. Dydy'r eglur had ddim yn mynd i ddangos y ffordd i chi. Rhaid yr ysbryd glân o leio'r enaid, mwyn i chi weld e drostoch eich hunan. Rhaid i'r enaid weld drostoch eich hunan, eich bod mewn tywyllwch, mewn carchar tywyll di, ac i oleio'r ffordd. Ond nid oes na hanes y forwyn o ucheldiroedd yr Alban, a gweinidog yn galw am noson i'r cartref ble roedd hi'n gweithio, ac am gynnal o addoliad yn y tŷ cyn noswylio, ac hybu iddynt alw ar yr arglwydd, ac yn hybu'r bobl i alw ar yr arglwydd i agor ei llygad i weld ei hangen, ac i ddangos iddynt ei pechod. Ond nid yw hyn yn angen reidio. Ewch chi ddim un cam ymhellach ar y llwybr i'r nefoedd, heb i chi weld eich pechod. Os nad ych chi'n deall beth yw pechod, os nad ych chi wedi gweld beth yw eich pechod chi, yna ewch chi ddim fawr o'r ffordd. A beth nath y forwyn yma? Ymatebodd i'r her o weddio y byddai Duw yn dangos iddi ei phechod. Dyna chi her, dyna'i her dwi wedi rhoi i aelodau o'r teulu ac i gynulleidfaoedd dros y cyfnod, y rhai sydd yn codi dwrn lan at Dduw ac yn rhoi'r her maen nhw. Os i chi mor sicr, mae nos Wener yn y dafarn yw'r ffordd ymlaen. Os i chi mor sicr nad oes atebolrwydd yn rhagwyddoldeb, os i chi mor sicr fod deffro am 11 ar bore Sul ac yna mynd allan am y pnawn a trad lan gyda'r nos ar y Sul, os i chi mor sicr ei fod yn iawn, yna gai roi her fach i chi. Gweddiwch y weddi yma. O Dduw graslon, agor llygaid fy enaid i weld fy angen am Grist, achos os i chi'n iawn, digwyddydd dim byd. Byddwch chi'n cario ymlaen, ond na'i roi her i chi. Gweddiwch y weddi na, a gweddiwch chi'n dair, os i chi mor sicr bod chi'n iawn. Achos dyma be nath y forwyn, fe wrandawodd i ar y pregethwr ac fe weddiodd i'r weddi,
Ac fe ath amser heibio'n dod nôl yr hanes, misoedd, dwi ddim yn siŵr faint, cyn i'r gweinidog alw eto, yn ôl i'r tŷ. A tro hyn, doedd dim golwg o'r forwyn, yr oedd wedi bod yn ei chornel fach o dan y grisiau yn ôl pob sôn ers y diwrnod iddo alw o'r blaen, misoedd ynghynt. Ac yr oedd Duw wedi ateb ei gweddi. Beth nath Duw wneud? Fe ddangosod Duw i'r forwyn ei phechod. Mae'n frawychus yn Duw e. Rhywun yn dangos, gafodd ei weld ei phechod, a gafodd effaith arni. Cymaint oedd y faich iddo beri iddi ymddangos yn sal yn gorfforol, doedd hi ddim yn gallu cadw at ei dyletswyddau, ond roedd hi yn yr twll dan y grisiau, ac yna fuodd hi, pryn yn byw, achos gafodd hi olwg o'i phechod. Nawr gafodd hi gyngor gan y gweinidog i weddio y weddi yma dangos i mi yr arglwydd Iesu Grist. Yr oedd hi nawr wedi gweld ei phechod. Ac nawr y cyngor oedd hyn, gweddia hwn nawr. Dangos i mi Iesu Grist. Wel, blynyddoedd yn ddiweddarach, cyfarfu y ddau eto. Ac nid oedd yn ei hadnabod, yr oedd yn nawr yn ddynes oedd wedi derbyn ateb i'w gweddi. Fe nath yr arglwydd ddod iddi. Cafodd weld ei gwaredwr ar y groes ac iddo gymeryd ei chosb. Derbyniodd yr heddwch oedd angen arni. Cafodd olwg ar yr Iesu, ond nid yma mae'r salmydd yn ei ofyn, goleiaf y llygaid, dangos i mi'r Iesu, golwg ar yr Iesu sydd ei angen. Dyna beth sydd angen. Dyna beth sydd angen ar bob un sydd yn ddi-gapel. Dyna sydd angen ar y capelwyr. Dyna sydd angen ar y proffeswyr. Dyna sydd angen ar y Cristion. Trwy'r amser dangos i mi Grist. Dyna'r ateb i bob dim. Gallwch chi wastraffu amser 100,000 o beth eraill, ond dyna'r ateb bob tro. Dangos i mi Grist. Os ydyn ni eisiau pynciau gweddio yn y cwrdd gweddi yw hyn, dyma i chi un pwnc, beth ni'n cael gafel ar hwn yn ein cyrdd y gweddi ni. O Dduw graslon, o goleuan ffyrni, dangos i ni Grist. O, bydd fe'n ateb pob problem. I cael golwg ar ei fywyd perffaith. I'r Iesu fyw bywyd a fyddai'n cyflawni'r ddeddf yn llwyr yn ein lle ni. Fe gyflawnodd e'r gyfraith i ni. Dyna pam y dath e. Oedd e'n gwybod doedd dim modd i ni gadw'r gyfraith i fodloni'r tad, ond fe nath Iesu Grist gyflawni'r gyfraith yn fy lle fi. Dyna sydd wedi bod yn peri poen i chi, eich methiant i fodloni gofynion Duw. Ond dyna wnaeth Iesu Grist i chi. Mae e wedi byw bywyd perffaith yn eich lle, ac mae e'n dweud ei fod yn rhoi ei berffeithrwydd i chi. Ond hefyd gyda'r gosb, mae yna gosb ond oes. Cosb i ni yn ei heiddi am dorri cyfraith Duw yn y lle cyntaf. Ond dyma beth dath Iesu Grist i'w wneud. Fe ath e'r groes ac fe gosbwyd ef yn ein lle ni. Does dim angen i ni dderbyn unrhyw gosb bellach, achos aeth Iesu Grist i'r lladdfa yn ein lle. Dyna pam mae angen i chi ofyn iddo o leio eich llygaid. Dyna pam mae'n rhaid gweddio'r weddi yma. Goleiaf y llygaid. Gofynnwch iddo ddangos hyn i chi yn eglur. Ond nid oes yna le i ddod a dadleuon sanctaidd gerbron Duw i bledio eich achos. Mae lle gyda ni ddadle gyda Duw. Yn barchus felly. Nawr wrth gwrs, does dim llawer gennym gallwn ddefnyddio i bledio ein hachos, ond gwrandewch ar adnod 4, achos dyma ble mae e. Rhag dywedid o'm gelyn, gorchfygau sef, ac i'm gwrthwynebwyr lawanychu osgogwyddof. Galwch ar ei Dduw eich helpu, ac mae nid y wyllus Duw fydd i'r un drwg ennill y dydd. Atgoffwch yr arglwydd o'i addewidion, bod i'r sawl a ddaw ato ef na fyddant yn cael ei gwrthod. O, dyna chi ddadl. Allwch chi ddim dadle bod chi wedi bod yn gryfyddol. Dwi hwnna ddim yn ddadl. Dwi ddim yn mynd i weithio. Allwch chi ddim dadle bod chi'n mynd i trio gwella chi na. Dwi ddim yn mynd i weithio. Ond allwch chi ddadle hyn. Y mae dy air yn dweud fod yr arglwydd Iesu Grist yn derbyn y sawl sydd yn dod ato dan bwysau ei ogrwydd pechod ac yn cyffesu pechod ac yna dadleuwch gyda Duw. O, so i ti wedi addo, rwyf yn dod. O, paid am gwrthod, pa hyd. Gofynnwch iddo eich arwain at y man lle derbyniwch fywyd tragwyddol, i'r man y byddwch yn gallu clywed am ffordd iachawdwriaeth a gweld y ffordd yn glir. Dyna chi weddi. Os ydych chi'n mynd i gweddio unrhyw weddi, dyna'r weddi.
Wel, yn olaf yn drydydd y Llawenydd. Gwrandewch ar y 5 adnod. Minnau hefyd a ymddiriedais yn dy drigaredd di, fy nghalon a ymlawenycha yn dy iachawdwriaeth. Canaf i'r arglwydd, am iddo synio arnaf. Ond dyma sydd i'w ddisgwyl. Does dim diweddglo arall gall fod. Wrth alw, wrth geisio, wrth ymfalbarhau mewn gweddi a cheisio, y mae'r arglwydd yn trigarhau, y mae yn ffyddlon i'w air. Wrth ddod at y groes, at y man yma'r arglwydd yn eich arwain. Fe welwch yr hwn sydd yn abal i ddelio'ch pechod, i faddau'r cyfan. Wrth dod at y groes, at droed y groes, cewch y cyfle i gyffesu eich pechod. Dyna beth sydd yn digwydd. Ac fe fydd yr Iesu yn cymryd eich pechod a'i hoelio ar ei groes. Nawr mae anobaith wedi newid i fod yn obaith bywiol. Dyna sydd yn digwydd i'r ceisiwr. Cynt roedd na amheuaeth nawr ac ansicrwydd, ond nawr trwy'r ysbryd mae wedi derbyn yr hodd o ffydd sydd yn ei alluogi i gredu ac ymddiried ei enaid. Ymddiried yr enaid yn yr arglwydd Iesu Grist. Ar gan nawr, ei gan nawr yw am drigaredd yr arglwydd. Ond ydyw hwn yn un o'r ffrwythau, yn un o'r arwyddion bod iachawdwriaeth o Dduw. Mae'n canu clodydd Duw sydd wedi dangos cariad tuag at un sydd ddim yn ei heiddi. Ond dyma yw trigaredd, fe fydd yr un drwg yn siŵr o ddweud wrthoch chi, dydych chi ddim yn heiddi hyn, ar ôl yr holl amheuon, ar ôl yr holl grwydro, ar ôl yr holl anobaith. Pa hawl sydd ganddoch chi i dderbyn trigaredd. Ond dyna twptra yr un drwg. Y rhai sydd yn derbyn trigaredd yw y rhai sydd ddim yn heiddi trigaredd. Felly does dim syndod bod y salmydd yn canu clodydd yr arglwydd nawr, ei fod wedi derbyn o drigaredd yr arglwydd. Gai ofyn, a ydych chi wedi dod at y man yma eto? Ydych chi wedi dod at y man lle chi'n gallu dweud diolch i ti, yr holl alluog Dduw am yr efengil sanctaidd. Halleluia. A dyma pam mae'n rhaid ail dweud y sawl gwaith. Halleluia, halleluia, amen. Ydych chi wedi dod at y man hynny? Lle chi'n gallu dweud diolch am iachawdwriaeth, diolch am faddau fy mhechod, diolch am golchi fy enaid yn wyndach na'r eira, diolch am heddwch a Duw. Ond gai ofyn os nad ydych chi wedi dod at y man yma eto, dyfal barhewch. Galwch arno, plediwch ar arglwydd i oleio eich llwybr. Fe fydd yn ateb. Ac yna pan ddaw yr ateb. Fe gewch ymuno yn y gan o foliant 141 adnod 8. Yr hwn na sgwelsoch yr ydych yn ei garu. Yn yr hwn heb fod yr awr hon yn ei weled ond yn credu. Yr ydych yn mawr lawenhau a llawenydd anrheithadwy a gogoneddus. O, does dim syndod fod Cymru'n cael ei alw'n wlad y gan. Dros y blynyddoedd y mae Duw wedi ymweld â Chymru, a llawer yn ein gwlad dros y canrifoedd wedi derbyn o drigaredd yr arglwydd. Ac y mae hyn wedi peri i ni ganu'r gan y mae'r salmydd yn ei ganu. Efallai nad yw Cymru bellach yn canu'r un gan. Dyna chi dristwch, ond ein gweddi yw fydd unwaith eto. Ond byddwn ni'n gallu ymuno gyda'r salmydd canaf i'r arglwydd pam am iddo synio arnaf. Pam oedd y capeli yn llawn pobl oedd yn canu ac yn codi'r to. Pam oedden nhw'n arfer dweud yn ystod cyfnod diwygiadau, byddwch chi wedi gallu mynd o Gaerdydd lan i'r gogledd ac yn mynd o bentref i bentref, o gapel i gapel, a byddwch chi bron iawn yn gallu clywed canu'r holl ffordd i'r gogledd, o gapel i gapel. Unwaith bydd y sain y canu yn dechrau tpylu a thywelu oherwydd pellter o un adeilad o chi'n agosau at gapel arall, ac roedden nhw yn eu hanterth yn canu clodydd yr arglwydd, ac yna byddwch chi'n mynd yr holl ffordd i fyny lôn i'r gogledd ac yn clywed canu am ddyddiau felly. Ond pam oedden nhw'n canu? Achos hyn canaf i'r arglwydd. Pam? Am iddo synio arnaf. Dyna yw pwnc y gan. I ni'n canu am iddo wrando arno ni. I wrando ar ein criodd yw graslon agor llygaid fe naid i weled fe angen am Grist. Ac nawr dwi am ddiolch i ti am dy drigaredd. Dwi am ddiolch i ti am fyddeuant pechodau. Dwi am ddiolch am fywyd tragwyddol. A dyna yw'r pwnc y gan.
Ac mae'r Cristion yn ei ganu fe i fod yn y bore. Pan ddim yn y capel, yn y pnawn, gyda'r hwyr. Ac os oes cwrdd yn y capel fe fydd yna. Mor wahanol yn diwe. I ni'n gweld hynny dyddiau yma. Chydig yw'r rhai sydd yn trafferthu ddod i'r cwrdd hyd yn oed. Ydyn ni wedi deall beth yw canaf i'r arglwydd am iddo synio arnaf. Mae wedi achub fe enaid o golledigaeth. Mae wedi rhoi heddwch i fe enaid. Mae wedi maddau'r cyfan. Fy holl bechodau fy rhagrydd, fy malchder. Yr holl beth yma, mae wedi golchi'r cyfan yn wynach na'r eira. Mae wedi hoelio i'w groes, ac mae wedi rhoi ffydd i mi ymddiried fy enaid yn o ef. Ac felly oherwydd hynny, roedd am ganu ei glodydd. Dyna yw'r salmydd minnau hefyd. Am diriedais yn dy drigarau di, fy nghalon a ymlawenycha yn dy iachawdwriaeth, stym pwnc arall, yn dy iachawdwriaeth, canaf i'r arglwydd. Pam? Am iddo synio arnaf. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn gweddio, bydd na rai yn ymuno yn y canu, yn y cor, y bydd yna diolch i ti, yr holl alluog Dduw am iachawdwriaeth, am synio arnaf, am wrando ar weddi fy enaid. Tyrd gweithio yn rymus yn ein plith. I ni'n gofyn hyn o trwy enw a ceiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Ond gadewch i ni orffen ein gwasanaeth trwy ganu'r emyn rhif 304. Deuwch bechaduriaid tlodion clwyfus cleifion o bob rhyw. Crist sy'n barod i'ch gwaredu, llawn tosturi yw mab Duw, nac amheuwch abl ac ewyllysgar yw. 304 gen i sefyll i'w chanu.
a Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth.